bawb a Croeso nôl I Taro gyda ni. Wel, heddi fi'n mynd I wneud darlleniad mis Chwefror 2026. So ni'n mynd I edrych ar egni'r mis. Ni'n mynd I gael bydd sialens y mis. A wedyn ni'n mynd I gael gair o gyngor wrth ysbryd I orffen y darlleniad heddi. Yn gyntaf heddi, fi'n mynd I gymryd carden o'r dec yma. Wisdom of the Oracle yw un o'r dec yma. Jyst I gael egni cyffredinol y mis, neu neges cyffredinol y mis I ni fan hyn. Gewn ni egni cyffredinol mis Chwefror ar gyfer grŵp lyflu ni fan hyn ar YouTube, please. Gewn ni egni ysbryd. Please, egni mis Chwefror. A egni mis Chwefror yw'r cerdyn Glanhau'ch lan, Mae fe'n gweud clean it up, So mae angen I chi ym mis Chwefror glanhau rhywbeth. Falle bod rai o chi yn cael mach o glanheuad gwanwyn, a clyro lot o bethau mas, cael gwared pethau yn y tŷ sydd ddim angen arnoch chi ragor. Neu falle bod e jyst yn meddwl mae eisiau chi gymoni eich bywyd mewn rwy ffordd. So, falle elfennewch bywyd chi sydd ddim yn rhedeg mor rwydd ag allan nhw fan hyn. So, dyna'r neges, Glanhau'ch lan, naill le chi'n byw, neu'ch gwaith, neu ty beth fel yna, neu glanhau'ch lan eich bywyd. Cewch gwared ar stwff sydd ddim angen arnoch chi ragor, Falle bod chi wedi tyfu mas o pethau, neu falle bod dim angen pethau fel yna arnoch chi, Mis Chwefror, gyrewch nhw fynd, glanhau'ch pethau lan, Diolch ysbryd, nawr den. So ni wedi cael egni cyffredinol y mis. Nawr gewn ni egni mwy penodol y mis, please, ysbryd. Beth yw egni penodol mis Chwefror? A honna mae'n dod mas. Na den. Mae honna I fi wedi dod mas ar ei hochor. Mae rai pobl yn darllen cerdiau sy'n dod mas ar ei hochor. I fi mae hon, ti'n mynd bach rhwng ffordd wyth I fi fan hyn, So fi'n mynd I gymryd hon fel y 5 o bentacle rhwng ffordd wyth. Nawr, os bydd e'r 5 o bentacle rhwng ffordd iawn, bydden ni'n gweithio chi'n teimlo mas o bethau ar y foment. Chi'n teimlo fel se pethau mewn Ymlaen, hebddo chi jyst yn teimlo fel se pethau, fel se chi ddim yn cael eich, falle cadw yn y lŵp ar y foment, falle bod chi'n teimlo mas o bethau, falle bod pethau mewn Ymlaen yn bywydau pobl arall, dy chi ddim yn rhan o fan hyn, So, na beth bydd e'r neges na, ond, wrth bod ni'n troi fe rownd, mae hwnna'n gweithio fi, smoch chi'n teimlo cymaint mas yn yr oer fel ragor, Chi'n teimlo nawr fel se pethau'n dechrau felly setlo I chi ym mis Chwefror, a smoch chi'n teimlad yn o gael eich gadael mas o bethau ragor. Falle bod chi'n cymdeithasu mwy yn mis Chwefror, Falle bod chi'n gwneud pethau chi'n joio fwy yn mis Chwefror, Wedyn ni, mae hon wedi dod mas fel un, achos na fel weles I ddyn dod mas, So, rhwng ffordd wyth wedyn ni, smoch chi'n teimlo cymaint mas o bethau yn mis Chwefror. Chi'n teimlo, bach fel fwy fel rhan o rhywbeth, fwy fel rhan o dîm, fwy fel rhan o rhywbeth o ffrindiau yn rhywbeth fel yna, Neu felly yn eich berthynas, felly bod chi'n teimlo yn fwy cytbwys yn eich berthynas a mwy rhan o'r berthynas, Diolch ysbryd. Nawr ten ysbryd, gewn ni please sialens. Sialens mis Chwefror ar gyfer yn grŵp lyflu ni fan hyn ar YouTube heddi. Sialens mis Chwefror, please, ysbryd. Right. A sialens mis Chwefror yw'r 7 o gleddyf. Nawr, mae'r 7 o gleddyf yn siarad am rhywbeth sy'n annibynadwy yn eich bywyd chi, rhywbeth sydd felly ddim yn wir, felly bod chi'n ffindo mas gwybodaeth am rhywbeth neu rwy'n sy'n dod am ach o sioc I chi, rai o chi, Mae rwy'n fan hyn wedi bod yn, falle mynd tu ôl eich cefen chi am rhywbeth, Mae elfen fan hyn o rywun sy'n
annibynadwy fan hyn, neu rwy'n sy'n aniogel mewn rwy ffordd, So wedyn ni fan hyn, eich sialens chi yn ystod mis Chwefror yw edrych mas am egni fel hyn. Falle bod rwy'n yn mynd tu ôl eich cefen chi ynglyn â rhywbeth, So gwyliwch mas am pobl wedyn ni le chi'n gweithio. Galle bod rwy'n nhw'n mynd tu ôl eich cefen chi'n neud rhywbeth, Mae hwnna'n neges i rwy'n, Mae rwy'n yn mynd tu ôl eich cefen chi i weid rhywbeth wrth rwy'n neu neud rhywbeth sy'n neud i chi edrych ddim mor dda. Mae teimlad i fi fan hyn bod rwy'n yn genfigenus o'noch chi, Mae hwn yn rili neges penodol i un o'ch chi, A wedyn ni bod angen i chi wylio mas am y person yma, So yna sialens chi mis yma, y mis Chwefror, drychwch mas am berson sydd ddim yn ddibynadwy fan hyn, Rwy'n sydd ddim... Fi'n teimlo ar y foment, chybod amser chi'n teimlo fel cringe, chybod? Fi'n teimlo fel yna ar y foment, so mae rhaid chi wylio mas am y person yma. Mae hwn yn neges i un o chi, A drychwch mas am y person hyn, achos dylech chi ddim yn ymddiried ynddyn nhw, Achos ewn nhw i weid eich straeon chi neu'ch cyfrinachau chi wrth bobl arall. So byddwch yn wyliadwrus, fan hyn. Dyna neges y mis fyna. Diolch ysbryd. Gawn ni nawr, please, dy gair o gyngor di neu neges fach wrtho ti am y mis. Right, A beth sydd wedi hedfan mas fan hyn yw'r 10 o ffyn. Nawr, mae'r 10 o ffyn yn siarad am gario lot, Lot o gyfrifioldeb, lot o wyniaeth pethau. Mae'n gweithio fi bod chi'n cario gormod ar y foment, A mae angen i chi adael pethau i fynd. So wedyn ni yn mis Chwefror, drychwch ar beth i chi'n neud yn eich bywyd. A drychwch beth sy'n signo'ch egni chi, A'r pethau mae sy'n signo'ch egni chi, meddylwch am un neu ddoi beth, allwch chi gael gwared o mas o'ch bywyd, Dyna neges ysbryd fan hyn. Drychwch ar un neu ddoi beth na'r mis yma, allwch chi jyst tynnu mas o'ch bywyd. Sy'n rhaid bod chi'n neud Felly bod cyfrifioldeb dych chi at rwy'n, felly bod chi'n neud rhywbeth yn y gymuned, a sy'n rhaid bod chi'n cymryd e gyd arno'ch hunan, fellwch chi rannu'r rôl gyda rwy'n arall neu rhywbeth fel yna. Fath na o egni, Mae angen i chi fan hyn rannu'ch cyfrifioldebau wedyn ni, So meddylwch am yna ym mis Chwefror. Diolch ysbryd. Right, fi'n mynd i gael eglurhad ar y cerdiau yma yna. Eglurhad ar y cerdiau yma. A mae hwnna'n dod nôl, y 10 o ffyn, yn dod nôl i'r cerdyn sydd gyda ni fel egni cyffredinol y mis. Glanhau pethau'n, A cael gwared stwff sydd ddim angen arnoch chi ragor, A mae hwn rhywun peth fan hyn, cael gwared cyfrifioldebau sydd ddim rhaid bod chi'n cymryd arno, Mae angen i chi ysgafnhau rhywle fan hyn, Mae eisiau chi ysgafnhau rhywbeth. Diolch ysbryd. Gawn ni nawr, please, eglurhad ar y 5 o benteclau rhwng ffordd wyth, please, ysbryd. Beth yw eglurhad y timlad? A mae un wedi cwmpo ar llawr a fioli. A gewn ni weld beth yw hi. Yr cerdyn nath gwmpo ar y llawr oedd y 3 o gleddyf. Mae'r 2 cleddyf yma yn torri'ch calon chi. So mae hwn yn gweithio fi bod chi wedi bod trwy tor calon, neu chi'n mynd trwy amser torcalonus ym mis Chwefror. A wrth bod hon yn dod lan gyda'r 5 o benteclau rhwng ffordd wyth, mae fe'n gweithio fi bod chi'n dechrau mis Chwefror tynnu cwbl o'r gleddyf un mas o'ch calon. So amser mae'r tair cleddyf yn y galon, na'r amser gweitha, na'r amser le chi'n timlo yn rili dorcalonus, chi'n timlo yn isel, a chi jyst yn timlo'n rili boenus tu fewn, Pan chi'n dechrau tynnu'r cleddyf un mas, achos chi gall dynnu'r cleddyf un mas o'ch calon, chi sy'n gallu gwella'ch calon fan hyn.
byddwch chi ddim yn teimlo cymaint bod chi mas o bethau, mas yn yr oerfel. So mae ysbryd yn gweithio chi fan hyn. Mis Chwefror, dechreuwch fi mas falle. Dechreuwch gymdeithasu. Nag yw'r cerdyn gymdeithasu wedi dod mas dyn ni fan hyn, trio cwpanau bydde hwnna, okay? Ond mae teimlad y fi fan hyn, mae egni trio cwpanau yn dod trwyddo i fi fan hyn, okay? Fi'n gwelen yn feddwl. A wedyn i fan hyn, mae amser i chi pido teimlo mas o beth yna, rowch eich hunan yn ganol rhywbeth, okay? Rowch eich hunan yn ganol grŵp o ffrindiau, neu ceirwch mas i joio, okay? A helpuf hwnna chi i dynnu'r cleddyf yn mas o'ch calon, okay? Bydd hwnna'n helpu chi wella. Achos di chi ddim yn teimlo mas o bethau, felly bod chi'n cymdeithasu gyda'ch teulu, okay? Felly bod chi'n just neud rhywbeth sy'n dod a pleser i chi, fel neud rhywbeth newydd fel dosbarth celf neu rhywbeth fel yna, okay? Neu canu, neu ty beth chi'n neud, okay? Wedyn i fan hyn, newch y pethau yna fel bod chi ddim yn teimlo cymaint wrth eich hunan mas yn yr oerfel fan hyn, okay? Mae angen i chi dimlo nawr, mae'r allwedd da chi agor y drws, a chi wedi agor y drws fi'n teimlo fan hyn yn barod, okay? Chi'n dechrau gwella'ch calon o ty beth sydd wedi bod yn dawr calonus yn eich bywyd chi fan hyn, okay? Eglurhau'r gweddill, a fy'n ni drwyddyn nhw gyd, okay? Diolch ysbryd. Allwn ni eglurhau'r 7 o gleddyf fan hyn, please. Beth yw'r person yna? Pwy yw'r person yma? Neu'r sefyllfa yma sydd ddim yn ddibynadwy am mis Chwefror, please, ysbryd. Gewn ni, please, eglurhad. Wel. A mae'r person yn ddiafol bach. Okay? Mae fe'n ddiawl bach. Fe neu hi, okay, fi'n gweud fe, achos mae'r diafol yn edrych fel dyn, a rhwng gallu fod dyn menyw, neu unrhyw beth arall, okay. So, waw, okay. Mae rwy'n yn rhoi temptasiwn i chi falle fan hyn, okay. Chi'n gweld fyna, mae fe'n dyla mas i law, tria tynnu chi mewn ato fe, okay. Tynnu chi mewn at temptasiwn at rhywbeth. Gallai fe fod yn temptasiwn at gamblo, neu efed gormodd, neu smygu unrhyw beth fel yna, okay. Rhywbeth sy'n temptasiwn i chi, mae'r person yma'n trial tynnu chi mewn, okay. Ond gwyliwch mas amdani nhw, please gwyliwch mas amdani nhw mis yma, okay. Achos di nhw ddim yn ddibynadwy, dylech chi ddim ymddiried yn y person yma, okay. So byddwch yn wyliadwrus pwy sydd felly'n troi lan yn eich bywyd chi yn mis Chwefror wedyn i fan hyn. Gallai fod rwy'n newydd yn dod mewn i chi fan hyn, a maen nhw weld yn berson really nice, falle mewn cariad, falle bod chi'n ffansio'r person yma, okay? Falle bod nhw'n olygus a chi'n meddwl, mae'r person yn really lovely, ond pidwch ymddiried yn nhw wedau mynd hyn, okay, mae hwn yn neges i rwy'n fyd, okay? So, pidwch ymddiried yn y person yma. Cydwch eich ffiniau lan tyma bach, okay? Os ych chi'n cwrdd ar rwy'n newydd ym mis Chwefror fan hyn. A wedyn ni, wel, dyma'ch sialens chi, okay? So, pidwch cael eich sgymo gan rwy'n chwaith, okay? Achos fi yn gweld y 7 o gleddyf fel cerdyn sgymo weithiau. So, pidwch cael eich sgymo a pidwch roi mewn i demtasiwn. Okay? Na'ch sialens chi am mis Chwefror fan hyn. Okay. Diolch ysbryd. Right. Gewn ni nawr, please, eglurhad ar y 10 o ffyn. Gewn ni nawr, please, ysbryd, eglurhad ar y 10 o ffyn. Eglurhad ar y 10 o ffyn i'n grŵp lyflu ni fan hyn ar YouTube heddi, mis Chwefror. Okay, eglurhad y 10 o ffyn yw gwas y ffyn. Okay. Mae gwas y ffyn yn dod â egni ifanc, llawn pasiwn, llawn gobeth mewn i chi, okay? So, wedyn i fan hyn, wrth bod chi'n cael gwarau, gallai fe ddod â newyddion mewn hefyd am gyfle newydd mewn rhywbeth creadigol. Okay. A wedyn ni, dyna beth yw hwn i rwy'n. Fel edfanodd y garden, okay? So, mae opsiynau newydd yn mewn i chi fan hyn.
sy'n falle ni chi'n dimlo llawn pasiwn a timlo'n obeithiol am y dyfodol fan hyn. Okay? So, os chi'n cael gwared cwbl o'r pethau'n sy'n tynnu eich egni chi lawr, sy'n drwm arnoch chi, sy'n cyrio ar eich chefen, okay? A rwy'ch chi adael y pethau yma fynd, byddwch chi'n timlo llawn pasiwn eto. A byddwch chi'n timlo llawn pasiwn eto at rhywbeth newydd fan hyn wedyn ni, okay? A byddwch chi'n timlo llawn egni fan hyn. Lot o egni fan hyn. So, wrth bod chi'n cael gwared y cwbl o bethau sy'n drwm arnoch chi, bydd e'n rhoi fwy o egni i chi ym mis Chwefror. Okay. Diolch ysbryd. Okay, beth fi'n mynd i wneud hynna? Fi'n mynd i edrych ar ein yn ei gyfanrwydd a edrychwn ni gynta de, os ni'n gweld hwn fel cariad, os ych chi'n edrych am gariad newydd, wedyn i chi wedi cael eich calon wedi torri yn y gorffennol, chi wedi tymlo'r blaen fel se chi mas o bethau, chi wedi tymlo bach mas o'r lŵp gyda bobl, falle bod chi wedi cadw'ch hunan wrth pobl, achos bod chi wedi cael tor calon, ond nawr mae hwn yn dechrau troi rown, a chi'n dechrau tynnu un o'r cleddi un neu ddoi o'r cleddi mas o'ch calon, okay? So wedyn ni'n mis Chwefror, triwch symud mlaen o'r gorffennol fan hyn, okay? Os ych chi mewn perthynas ar y foment, mae rhywbeth wedi digwydd yn ddiweddar sydd wedi rhoi los i chi, sydd wedi anafu chi fan hyn, okay? Chi wedi bod yn timlo fel sy'ch chi wrth eich hunan rwyfaint bod chi mewn perthynas, ond nawr mae hwnna'n dechrau newid, okay? A mae'ch calon chi'n dechrau gwella. Felly bod eich partner chi wedi upseto chi am rhywbeth, okay? A mae fe wedi rili anafu chi. Mae fe wedi bod yn rhywbeth sydd ddim wedi eistedd iawn gyda chi, okay? Ond nawr mae'n amser i symud mlaen o'na, wedyn ni fan hyn, a dechrau gwella'ch calon, okay? So gwellwch eich hunan fan hyn, o beth bynnag sydd wedi anafu chi wedyn ni fan hyn, okay? Os ych chi'n edrych am gariad newydd wedyn ni, watchwch mas am pwy i chi'n ymddiried ynddo ym mis Chwefror, okay? Mae rwy'n mynd i ddod â temtasiwn mawr mewn i chi, okay? A chi'n mynd i moyn nhw, okay, fan hyn wedyn ni. Ond, dyn nhw ddim yn berson i ymddiried ynddo. So wedyn ni fan hyn, os chi'n cwrdd ar rwy'n chi'n rili ffansio nhw, chi'n rili moyn just cael tymach o hwyl dyn nhw, right? Okay, cyrwch mlaen i wneud e, ond byddwch yn ymwybodol, cofiwch pyd o ymddiried yn nhw. Nid yw'r person yn mynd i fod yn berson hir dymor i chi, okay? Maen nhw'n mynd i fod yn berson sydd just yn mynd bach o hwyl wedyn edrych chi. Os ta'ch partner chi sydd fan hyn, wedyn ni mae angen chi ffindo mas yn gwmws beth sy'n mynd mlaen gyda nhw yn ei bywyd ar y foment, okay? Achos felly bod eich partner chi ar y foment ddim yn gweud popeth wrthoch chi, okay? Falle bod nhw mewn fwy o ddiled na beth i chi meddwl bod nhw mewn. Falle bod nhw yn ifed fwy na chi meddwl bod nhw'n ifed. Rhywbeth fel la, okay? Mae rhywbeth yn mynd mlaen fan hyn wedyn ni, os chi'n mewn perthynas ar y foment, i chi ddim yn gwybod am, okay? As mae fi'n gweud bod nhw'n cheton, o'ch chi'n ydyn byd fel la, as mae fi'n timlo na, fi'n timlo taw egni o, maen nhw'n neud rhywbeth smoch chi'n gwybod am fan hyn, fel fi, felly bod nhw'n halarian ar gamblon neu rhywbeth, neu felly bod nhw'n neud fwy o'r lot yr un o beth maen nhw'n gweithio chi, okay? Lle hala 10 pint, maen nhw'n hala 20, neu rhywbeth fel yna. Rhywbeth bach fel la yw e, okay? So, triwch, os ych chi mewn perthynos, triwch siarad a'ch partner mis yma, jyst i ffindo mas y pethau yma, okay? Achos ar y funud, smoch chi'n ymddiried yn nhw digon, a mae angen i chi ffindo mas beth sy'n mynd mlaen fel bod chi gallu dod dros hwn, okay? Neu felly bod chi gallu helpu nhw mas o hwn, okay? Os oes rwy broblem dyn nhw fel goryfed na'n beth fel yna, okay? Mae angen i chi siarad a'ch partner. A pidwch credu popeth maen nhw'n gweud, okay? Achos fi'n credu bod nhw'n cwato rhywbeth wrthoch chi, okay? Felly to rhywbeth bach yw, okay? Rhywbeth sydd ddim yn bwysig. Ond mae angen i chi siarad yn nhw i ffindo mas y pethau yma. Mae hwnna'n neges i rwy'n wythnos yma. Fi'n cael lot o negesion ar y foment, penodol i fel un person, okay? So bod y darlleniad yma yn gyffredinol, byddwch chi'n gwybod os bod y neges yna i chi fan hyn, okay? Achos fel fi'n gweud, fi'n cael weithiau negesion penodol yn dod drwyddo, okay? Ond fel fi'n gweud, chi'n gwybod os yw'r neges mae'n addos i chi, os nag yw e, sef o falle bydd neges
mwy addas i chi'n dod mlaen, yn y pethau nesaf sy'n dod. So, gyda hwn, wedyn ni, mae rhaid chi adael rhywbeth i fynd, mwyn bod chi'n cael fwy o hwyl yn eich perthynas, neu bod chi'n cwrdd â rwy'n newydd sy'n mynd i ddod â lot o hwyl i chi, felly bod nhw'n ifancach na chi fan hyn, chi'n mynd i gael lot o sport yn nhw, ond wedyn ni fan hyn, neu yw hwnna'n rhywbeth hir dymor os ych chi'n cwrdd â rwy'n newydd yn mis Chwefror, so mae fi'n gweld bod e'n rhywbeth hir dymor, achos maen nhw'n demtasiwn i chi, ond allwch chi byth ymddiried ynddyn nhw, so wedyn ni, joiwch yr amser gyda nhw, ond pidwch meddwl amdano fe rhywbeth hir dymor, os ych chi'n cwrdd â rwy'n newydd ym mis Chwefror. Fel fi'n gweud, perthynas, falle bod eich partner chi yn erfyn gormodd wrthoch chi'n fan hyn, yn disgwyl gormodd wrthoch chi, so gadewch nhw wneud tyma bach fwy, dywedwch pethau fwy ar eu plat nhw, fel bod chi'n cael amser i wneud rhoi'r pethau chi moyn yn symud mlaen fan hyn, a bydd hwnna'n rhoi lot o egni newydd i chi fan hyn, a fwy o basiwn, a gall hwnna'n neu chi dimlo lot yn well. Achos fel chi'n mynd o'r person hyn sydd wedi cael ei clymu fyna, llawn, yr prenin i gyd tu ôl iddi, a mae ar dan, a wedyn chi'n mynd i fod y person yma sy'n really hapus, nidol an y lawr, joio bywyd, So mae cael gwared peth o'r stwff na sy'n drwm, falle yn eich berthynas chi, a mynd i roi, beth maen nhw'n gwneud yn Saesneg, new lease of life, i chi fan hyn. Diolch ysbryd, Os drechwn ni ar hwn fel darlleniad gyrfa neu busnes, wedyn ni, chi'n dod mas o amser yn eich gyrfa le chi wedi bod yn teimlo mas o bethau, felly bod pobl wedi bod yn gwneud pethau yn y cwmni chi'n gweithio i sydd wedi gwneud chi dimlo fel sy'ch chi wedi cael eich gadael mas, ond nawr chi'n teimlo fwy fel rhan o rhywbeth. Oedd hwnna rili wedi ynafu chi bod rwy'n wedi gadael chi mas o rhywbeth. So felly oedd fel parti gwaith neu rhywbeth, a rwy'n nhw wedi gweithio chi am y parti neu rhywbeth fel la, Neu rwy'n wedi mynd mas i gynno yn gwaith a dim gofyn i chi fynd yn nhw, Rhywbeth fel yna, mae rhywbeth wedi upseto chi fan hyn am y gwaith. A wedyn i busnes, wedyn ni, mae rhywbeth ddim wedi bod mynd cweit yn iawn dy chi, felly bod partner busnes gyda chi neu beth sydd wedi bod yn gadael chi mas o bethau, mae pethau'n dechrau troi rown nawr. A mae hwnna rili wedi effeithio na chi fan hyn, Dyw e ddim wedi bod yn rhywbeth nais, mae nhw wedi gadael chi mas o bethau, ond nawr mae pethau'n dechrau newid a chi'n timlo fwy na'r fel sy'n chi'n cael fwy o afel ar eich busnes, so busnes yw hwn, Pidwch cael eich sgymo mewn busnes wythnos me, Hwna'n neges rili bwysig, a pidwch ymddiried mewn rhywun sydd gyda chi yn y busnes, rhywun sy'n gweithio i chi, neu os o gyrfa yw hwn wedyn ni, pidwch ymddiried rhywun chi'n gweithio da, Maen nhw'n demtasiwn, felly bod rhywun mae'n dechrau perthynas gyda chi yn y swyddfa, right? Mae fe'n demtasiwn, ond twch chi byth ymddiried yn y person yma, So fi jyst moyn gweud na wrthoch chi. A wedyn, mae rhywun felly yn y gwaith gyda chi, mynd trwy eich cefen chi i weid rhywbeth felly wrth eich bos chi neu rhywbeth fel yna, a bydden ni ddim yn ymddiried y pobl yn gwaith gyda chi ym mis Chwefror os oes rhywbeth pwysig gyda chi ar eich meddwl. Bydden ni ddim yn tristo neb. Mis yma, gyda hwn. Achos dyna'r saith o gleddyf a'r jawl, wel, na, achos lle mae ddod yn ôl i gnoi chi, A wedyn yn y gwaith, os allwch chi rannu eich dyletswyddau felly, ac fi'n teimlo fel lot o chi'n cymryd arno gormodd fel hyn, neu felly yn eich busnes, felly allwch chi rannu eich pwysau gwaith, a wedyn byddwch chi'n teimlo mwy ysgawn, byddwch chi'n teimlo fwy o basiwn i symud mlaen gyda'ch busnes, neu yn eich swydd fan hyn, Wrth bod chi'n cael gwared peth o'r pwysau yma sydd arno chi, rannu peth o'r pwysau yma, bydd yn rhoi'r egni yma i chi i symud mlaen yn llawn pasiwn ag egni. Diolch ysbryd. Os drechwn ni ar hwn fel arian, wedyn ni, chi wedi bod yn teimlo bach
mas o bethau gyda'ch arian, os chi'n siŵr beth i wneud efo. Nawr chi'n dechrau teimlo fel, right, mae pethau da fi roi'n arian mewn i fi wneud tyma bach fwy o arian nawr. Felly bod chi wedi cael tyma bach o fwy o arian yn y swydd neu beth fel yna. Mae rhywbeth wedi bod yn torcalonus i chi'n wneud ag arian. Felly bod chi'n teimlo, os mae fi'n wneud digon, mae eisiau fwy o arian fi, fi ffili wneud dim, fi ffili bwco gwyliau, fi ffili prynu angenregion i unrhyw un fi dim ond gallu talu'n biliau, A mae hwnna wedi gwneud chi dimlo'n rili isel. Ond nawr mae pethau'n dechrau troi, a chi'n dechrau dod at tymu bach fwy o arian mewn wedyn i fan hyn, A wedyn byddwch chi gallu tynnu peth o'r cleddi fynd mas o'ch calon i wella i dimlo'n well yn eich hunan, Ac mae'n teimlo fan hyn, mae lot o chi'n gweithio'n rili galed am eich arian. Chi'n neud lot fan hyn, A mae jyst rhaid chi roi tymach o brec i'ch hunan, fi'n credu. Pidwch dod i cymryd y bwysau ar eich hunan fan hyn pan mae'n dod i arian. Chi'n meddwl lot am arian ar y foment, wedyn ni. Pidwch, please cael eich sgymo. Byddwch chi'n cael temptasiwn i roi arian mewn i rhywbeth neu chi'n bod fel get rich quick schemes yma. Pidwch, please, pidwch. Pidwch roi arian mewn i dim byd fel lan ar y mis Chwefror, Cadwch eich arian yn ddiogel y mis Chwefror wedyn athoch chi. Os gallwch chi ddim yn ddiried yn y pobl yma, sy'n cynnig yr arian yma o trwch campynt mewn i 10,000. Pidwch trysto nhw, Achos mae fe'n wir. Maen nhw'n jyst mynd i gymryd eich campyn chi a gewch chi ddim nôl, Wedyn ni... chi'n meddwl lot am arian, chi'n teimlo'n drwm am arian ar y foment, Mae angen i chi jyst feddwl tyma bach mwy ysgafn, a pidwch becso cyn mynd am arian wedyn i fan hyn, Pidwch poeni garmodd am arian y mis Chwefror. Achos mae ysbryd wystod yn edrych ar eich gôl chi, A chi'n mynd i gael tyma bach fwy o arian bod hwn wedi troi rhwng ffordd wyth, So pidwch becso cyn mynd am arian y mis Chwefror wedyn i fan hyn. Os i ni'n edrych ar hwn fel iechyd, wedyn ni chi wedi bod yn timlo'r oerfel, chi wedi bod yn timlo, felly bod chi wedi cael lot o enod yn ddiweddar, neu fi'n bod fi wedi, fi wedi cael un peth ar ôl yn all, felly bod rai chi'r un peth, bod chi'n cael un feirus fach ar ôl yn all, a so chi byth yn timlo'n iawn, So, y fath na o egni fan hyn, ond nawr mae hwn yn troi, a chi'n timlo tyma bach yn well y mis Chwefror, So os chi wedi bod yn dost, byddwch chi yn timlo bach yn well y mis Chwefror. A bod chi wedi bod yn dost, mae wedi gwneud chi dimlo really isel fan hyn, Ond yn mis Chwefror yna, byddwch chi'n dechrau gwella. Felly bod peth o chi wedi cael problemau gyda'ch calon, os chi'n sylwi fan hyn, mae'r calon yn cael ei wynio lan. Felly bod rhywun sy'n gwylio wedi cael llawdriniaeth, felly. Mae rhywun sy'n gwylio wedi cael llawdriniaeth ar y calon. Os dawch chi hwnna, please gadewch fi bod yn neges i o'n isod, ac mae'r neges yn rhoi swydd yn glir. Mae un o chi wedi cael rhwy fath o llawdriniaeth, a mae un o chi wedi cael llawdriniaeth ar y galon, neu rhywbeth wedi gwneud eich calon. Os dawch chi yw please gadewch fi bod. Ond mae fe yn gwella, Mae popeth yn gwella i chi nawr. Gwad yn rhoi trwyddo fi, mae'r carreg gwad gyda fi fan hyn. Gwad yn rhoi trwyddo i rywun fan hyn. Mae'ch gwad chi'n gwella y mis Chwefror. Byddwch chi'n teimlo'n well o achos na. Ifwch dŵr neges i rywun fyna, Ifwch dŵr, mae angen y dŵr ar eich corff chi. Diolch ysbryd. Gyda chi iechyd, pidwch neu pethau yna sy'n mynd i wneud chi dimlo wath do, Temptasiwn gyda chi yna i wneud gormodd, fan hyn, i wneud gormodd mis Chwefror. Temptasiwn i fy mas, temptasiwn i wneud gormodd, I am angen i chi fy mas, weithiau, chi iechyd meddwl, Ond pidwch cael y temptasiwn i wneud gormodd. Just newch beth sydd angen wneud yno chi. Just newch digon fel bod chi'n joio, Dim angen i chi fynd all guns blazing fan hyn a fi mas a meddwi a pethau fel yna, Achos byddwch chi ddim yn timlo'n well o achos, byddwch chi'n timlo'n wath. Just neges fach fyna i rywun wrth ysbryd. Ond mae chi'n mynd i wella, a chi'n mynd i adael pethau i fynd. Felly bod rai chi wedi bod yn ei gormodd, a mae chi'n meddwl chi yn
ddim yn gret ar y foment, ond wrth bod chi'n gadael ambell i beth i fynd, byddwch chi'n teimlo lot fwy o egni fan hyn. A fi'n credu os chi wedi bod yn dost, os chi wedi bod yn dost yn ddiweddar, chi'n mynd i dimlo lot fwy o egni ym mis Chwefror na chi wedi timlo o sbel fawr, ond mae rhaid chi gael gwared peth o'r stwff sy'n tynnu chi lawr yn eich bywyd. Waw! Neges lyflu fyna, boys, am mis Chwefror. Cofiwch glanhau lan, Cewch gwared ar stwff sydd ddim angen arnoch chi. Naill yn y bywyd 3D, y pethau yma sydd gyda ni, yn yn tai y pethau. Cewch gwared y stwff i jyst i wneud lle i egni pyr iddo mewn, Achos fwy o stwff sydd yn ni rown i ni, dyw egni clir ddim yn dod mewn, Mae angen ni cael gwared pethau mwyn bod yr egni yn egni pyr a egni da. Os oes angen i chi cael gwared pethau yn eich swydd neu trosglwyddo peth cyfrifoldebau i rywun arall yn eich busnes neu eich swydd, newch achos byddwch chi'n teimlo lot o egni ar ôl ni. A fel fi'n gweud, pidwch, please, pidwch cael ysgrifennu mis yma, a please, os ych chi'n cwrdd â rywun newydd, just cymrwch nhw fel mach o hwyl, dyn nhw ddim yn berson wedyn ni sy'n mynd i fod gyda chi mewn ymlaen. So just joiwch beth ych chi'n cael yn mis Chwefror, achos dyw'r person yma ddim mynd i fod yn berson sy'n mynd i fod gyda chi am byth, Ond allwch chi joio, ond please pidwch ymddiried yn ddyn nhw chwaith, A os ych chi yn gwella'ch berthynas, ffindwch mas beth mae'ch partner chi falle ddim yn gweithio chi, felly ti'n rhywbeth bach yw Allwch chi sorto fe mas, a byddai'n rhoi egni chi, byddwch chi'n timlo lot yn well am bopeth, Ac falle bod chi wedi bod yn becso fan hyn am eich partner, a bod dim angen, A os bod chi'n siarad yn nhw amdano bethau, byddwch chi'n timlo lot mwy ysgafn. Diolch bawb am fod mae heddi. Gobeithio joiwch chi mis Chwefror. Os ych chi'n teimlo bod y darlleniad mae'n addas i chi gadewch chi wybod iso, dwlen i glywed wrtho chi. Os nag yw'n addas i chi, gadewch e fynd a dewch nôl wythnos neu mis nesaf i weld egni y mis neu wythnos newydd. A os chi wedi joio, cofiwch rhoi bawd lan, cofiwch dan ysgrifio'r sianel, ac mae pob peth bach fel ych chi'n neud yn helpu fi gyda'r sianel. A os oes diddordeb gyda chi fi wneud darlleniadau personol nawr, fi wneud darlleniadau personol fideo ar y foment. Os oes diddordeb gyda chi, mae'r wybodaeth i gyd isod. Tan tro nesa, joiwch mis Chwefror a drychwch ar ôl eich hunain a welai chi yn y darlleniad nesa.